Barita Majelis Pekerja Klasis GPM Kota Ambon, Hardo Minggu, 30 bulan 6 tahun 2024, jam 6 sore. Sore bae par jamaat samua, syalom. Majelis Pekerja Klasis GPM Kota Ambon mo bilang salamat datang par ina, ama, basudara, anana samua di kabaktian ini. Par yang baru parna datang iko kabaktian di Gereja Maranatha. Katong samua tarima ina, ama, basudara, anana deng sanang hati. Katong mo bilang dangke banya par jamaat yang su taru perhatiang deng topang pelayanan deng kesaksian di Gereja Maranatha. Katong jua mo bilang salamat par jamaat yang pung hari jadi, hari kaweng, deng hari bae laeng dalam minggu ini. Katong sombayang, Tuhan salalu kas Antua pung berkat pono-pono. Jemaat, katong minta jamaat dong par takira barita pelayanan oras ni. Kabaktian hari ini, Dominggu, tanggal 30 bulan 6 tahun 2024, jam 9 deng jam 6 sore, itu ada perhadiran. Par katong siap diri maso gareja basar tanggal 7 bulan 7 tahun 2024. Kabaktian perjamuan kudus atau gareja basar, Hardo Minggu, tanggal 7 bulan 7 tahun 2024, akan cuma sakali saja di jam 9 pagi. Sedangkan jam 6 sore, kabaktian minggu pertama. Jamaat pung kolekta yang katong tarima Hardo Minggu, tanggal 23 bulan 6 tahun 2024, jam 9 pagi, akang pung jumlah 13.570.700 rupiah. Syukur akang pung jumlah 1.132.000 rupiah. Persepuluhan akang pung jumlah 1.810.000 rupiah. Deng sarana fisik akang pung jumlah 1.082.000 rupiah. Lalu kolekta Hardo Minggu, tanggal 23 bulan 6 tahun 2024, jam 6 sore, akang pung jumlah 9.150.300 rupiah. Syukur akang pung jumlah 4.453.000 rupiah. Persepuluhan akang pung jumlah 1.885.000 rupiah. Deng sarana fisik akang pung jumlah 756.000 rupiah. Kabaktian oras ni yang layani akang Ina Pandita Teli Tomasua F. Majelis jamaat yang pung tugas layani tu Majelis Jamaat GPM Syalom. Tuhan pung ajaran, baca dar 2 Tawarikh pasal 32 ayat 24 sampe laste ayat 33. Tata kabaktian yang katong pake oras ni, tata kabaktian bahasa Melayu Ambon. Yang nanti isi nyanyian pujian dalam kabaktian ini, Kuilet de Fretes, Iren Paliama, Hatuhena Voice. Jemaat, nanti pas kapinjang tiga, jemaat badiri, la manyanyi lagu nyanyian GPM nomor 194 ayat 1 deng 2, deng nyanyian GPM nomor 10 ayat 3 deng 4. Nyanyian laste par pegang tangan satu deng yang laeng, jemaat manyanyi nyanyian GPM nomor 282. Jemaat, nanti kabaktian ni akang laste Ada pegang tangan dengan Ina Pandita deng majelis di pintu kaluar. Tagal itu jamaat tunggu antua dong badiri di pintu kaluar dolo, baru jamaat iko. Sampe di situ barita dan majelis pekerja Klasis GPM Kota Ambon. Katong mo bilang dangke banya lai, jamaat su dengar deng tarkira barita yang katong bilang. Laste, jamaat pung salamat somba Tete Manis, antua kasi berkat pono-pono par katong samua. Ambon, 30 bulan 6 tahun 2024, Majelis Pekerja Klasis GPM Kota Ambon, Ama Pandita R.A. Rikumahu, M.Th., Ketua, Ama Pandita M. Takaria, M.Si., Sekretaris. Berjumpa lagi, berjumpa lagi di tempat ini. Berjumpa lagi, berjumpa lagi di tempat ini. Dendang bersama, dendang bersama bergembira. Ina Ama, Juja Romo Ngare deng anana samua, mari katong tabis katong pung kabaktian oras ini. Deng nama Allah Bapa, Antua pung Ana Yesus Kristus deng Antua pung Roh. Beta minta biar Tuhan Allah kasi dame par basudara jamaat dong samua. Pujian dan penyembahan kami angkat bagi Tuhan. Gemakanlah kuasa-Nya dengan suara yang merdu. Pujian dan penyembahan kami angkat bagi Tuhan. Agungkanlah nama-Nya dan turutilah firman-Nya. Oh, haleluya. Kami sungguh-sungguh bahagia, bersukaria di malam puji sangka dan syukur. Oh, haleluya. Kami sungguh-sungguh bahagia, bersukaria di malam puji sangka dan syukur. Ina Ama, Juja Romo Ngare deng anana, katong baku balas angka puji par Tuhan dar kitab lagu Puji Tuhan pasal 100 ayat 1 sampe ayat 5. Mari angka suara basar-basar barsuka par Tuhan. Hoe samua orang di dunya, mari somba Tuhan deng hati sanang. Datang par Antua badonci lagu-lagu gerat. Basudara dong musti tau, kalo Tuhan tu Allah. Antua yang biking katong, la katong ni Antua pung orang-orang. Katong ni Antua pung jamaat, macam deng domba sakawang yang Antua jaga di rumpu-rumpu di tana lapang. Mari maso ka Antua pung kintal ruma, minta-minta dangke dari Antua. Mari badonci puji-puji Antua, waktu balenggang maso ka Antua pung ruma. Mari minta dangke dari Antua, la puji-puji Antua. Tagal Tuhan tu paleng bae. Seng abis-abis Antua pung sayang. Dari moyang-moyang sampe ka ana-ana cucu, abis ana-ana cucu. Antua salalu biking Antua pung janji. Pujilah Tuhan dengan tifa dan gong, nyanyikan lagu merdu bagi-Nya. Angkat hati Basudara jemaat yang Tuhan sayang, dalam hidup ni katong seng luput dari biking salah. Tagal itu, mari katong dudu tado-tado, lalu tiap-tiap orang inga-inga dia pung dosa-dosa, la minta ampong dari Tuhan. Ina ama, jujaro mangare deng anana. Oras ini katong mo dengar bagimana katong hidop iko Tuhan pung mau. Paulus bilang akang dalam dia pung surat yang partama par Tuhan pung jamaat di Korintus, pasal 13 ayat 4 sampe 6 yang babunyi macam bagini: Orang yang batul-batul sayang orang laeng, dia tu bagini, sabar, pung hati bae, seng jalus, seng bicara pukul tinggi, deng seng sombong. Dia jua seng kasar, seng cuma pikir diri sandiri, seng takiri-kiri, deng seng simpang orang laeng pung sala. Dia tu jua seng sanang kalo ada orang biking apa-apa yang jahat, mar sanang kalo ada orang biking apa-apa yang batul. Kasihilah sesamamu, kasihi ibu bapamu, kasihi semua saudara, kasihi juga musuhmu. Kasih dan sayang pesan Tuhanmu, lakukanlah di dalam hidupmu. Kasih dan sayang pesan Tuhanmu, lakukan dalam hidupmu. Iya, basudara jemaat, oras ini ni katong mo dengar donci par puji Tuhan dari Quillet de Fretes. Bila hati terasa berat, tak seorang pun mengerti bebanku. Ku tanya Yesus, apa yang harus kubuat? Dia berfirman, "Mari datanglah, Dia selalu pedulikan aku." Ku Danke banya-banya Kuelet, su badonci par puji Tuhan Yesus. Basudara jemaat yang Tuhan Yesus sayang, di kebaktian oras ni katong akang baca Alkitab yang barisi Tuhan pung ajaran. Katong akang baca dari kitab Perjanjian Lama, kitab 2 Tawarikh pasal 32 ayat 24 sampe deng ayat 33. 2 Tawarikh 32 ayat 24 sampe deng ayat 33. Katong sombayang par minta Roh Tuhan tolong katong dalam pembacaan ini dengan manyanyi dari Nyanyian GPM nomor 65. Siapkanlah hatiku, aku mau mendengar sabdamu. Bapa, sucikanlah hatiku, aku mau mendengar sabdamu. Sabdamu kekal, penerang langkahku dalam susah dan senang. Berilah Roh Kudus-Mu menuntun hidupku dalam susah dan senang. Siapkanlah hatiku, Bapa, mau menyambut sabdamu. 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 Amin. 2 Tawarikh 32 ayat 24 hingga ayatnya yang ke-33 akang bunyi bagini. Taong-taong akhir waktu Hizkia pegang parenta. Waktu itu, Hizkia saki banya sampe amper mati. Jadi dia sombayang, la Tuhan jawab dia. Antua kas tanda satu yang luar biasa par dia, kalo dia nanti bae. Mar abis dia bae, dia seng minta dangke lai dari Tuhan yang su kasi unju antua pung hati bae par dia. La tagal dia pung sombayang tu, Tuhan hukum dia, begitu jua deng samua orang di kota Yerusalem deng daera Yehuda yang laeng. Mar laste bagini, dia begitu jua deng orang-orang Yerusalem, dong sadar, dong sombayang, la brenti biking akang. Tagal itu, Tuhan seng hukum dong waktu Hizkia masi hidop. Hizkia jadi lebe tamba kaya deng orang-orang lebe tamba taru hormat par dia. Dia biking tampa-tampa par simpang mas, perak, batu-batu permata yang mahal, rampa-rampa, salawaku-salawaku, deng sagala macam harta yang bagus-bagus. Dia jua biking tampa-tampa par taru hasil gandum, anggor, deng minya, deng biking kandang-kandang par dia pung sagala macam binatang basar. Bagitu jua kandang-kandang par dia pung kambing domba. Dia kas badiri kota-kota, deng dia pung kambing domba deng sapi paleng banya. Tagal Allah biking dia pung harta paleng banya paskali. Hizkia ni jua yang su pele mata aer Gihon di akang pung kapala, la kasi hener akang lewat bawa tana ka dalam kota Yerusalem. Jadi apa sa yang Hizkia biking, akang jadi deng bae. Mar waktu raja Babel pung utusan-utusan datang par tanya dia soal hal-hal yang luar biasa yang su jadi di negeri itu, Allah kas tinggal dia jawab dong iko dia pung mau sandiri. Tagal Antua mo coba dia, biar dapa tau dia pung isi hati samua. Carita laeng soal Hizkia deng soal apa sa yang dia su biking iko Tuhan pung mau, samua tu tatulis dalam buku yang isi soal tanda-tanda yang Tuhan kasi lia par Antua pung juru bicara Yesaya, Amos pung ana laki-laki, deng dalam buku yang isi sejarah dari raja-raja Yehuda deng Israel. Hizkia mati, la dapa kubur di atas gunung, dalam kuburan tampa raja-raja dari Daud pung turunan dapa kubur. Waktu dia mati, orang-orang Yerusalem deng orang-orang di antero Yehuda taru hormat par dia. La dia pung ana laki-laki nama Manasye tu nai jadi raja ganti dia. Demikian, basudara yang Tuhan sayang, Tuhan pung ajaran yang baru saja katong baca bersama. Iya, basudara jemaat yang Tuhan Yesus sayang. Malam bae, tagal di luar su galap, jadi bukan sore bae lai. Tabea deng syalom. Bagimana basudara dong samua pung kabar? Puji Tuhan kalo katong samua ada bae-bae. Tagal itu yang katong samua ingin to. Katong seng mau kalo katong ni pung hidop akang kurang bagus. Nah, basudara, oras ini ni katong su ada di hari laste di bulang 6 ni, tanggal 30 bulang 6. Lalu bukang hari laste di bulang 6 sa, mar hari laste di batenga taong. Iya. Beso lai katong maso di batenga taong yang kadua. Jadi mari beta ajak katong samua angka syukur deng minta dangke par Tuhan. Tagal kalo katong bisa ada sampe oras ini ni, bukan tagal katong bisa, bukan tagal katong pung kuat, ya, tapi tagal Tuhan yang su kasi samua ni par katong. Jadi mari, 30 detik katong tunduk kapala, lalu katong angka hati, katong bilang par Tuhan dangke banya-banya, tagal Tuhan pung piara par katong la katong bisa ada sampe oras ini. Mari katong tunduk kapala. Iya. Katong su minta dangke dari Tuhan, lalu mari katong lanjut dengar beta pung riwayat. Basudara, bulang 6 ni katong masih ada deng tema jaga alam ni sebagai katong pung tampa tinggal sama-sama. Iya. Basudara, Tuhan biking alam ni, Tuhan biking dunia ni, bukan cuman par manusia tinggal sa, tapi par Antua pung makhluk yang laeng tinggal lai. Ada binatang, ada tatanamang. Kalo minggu lalu tu katong dengar riwayat dari bacaan Alkitab Kajadiang pasal 1 ayat 1 sampe 31. Akang bacaan tu mo bilang par katong bagini, katong pung Tuhan tu Tuhan yang paleng luar biasa di atas tuhan-tuhan yang laeng yang ada di muka bumi ni. Barang mangapa? Antua cuman bilang sa, segala sesuatu terjadi. Dari hari partama, kadua, katiga, kaampa, kalima, kaanam. Nanti kaanam pung bagian yang laste tu, baru Antua seng bilang, tapi Antua biking deng Antua pung tangang sandiri. Lalu sabang hari waktu Antua su biking Antua punya ciptaan tu, Antua bilang bagini, "Beta lia samua yang Beta biking oras ini ni, hari ini ni, paleng bae." Ya. Dan Alkitab bilang, "Jadilah pagi, jadilah petang, itu hari pertama." Lalu hari pertama tu yang Tuhan biking apa? Tarang. Iya. Barang mangapa? Tuhan biking tarang supaya katong ni bisa lia apa yang ada di dalam dunia ni. Kalo katong tinggal dalam galap, ya, misalnya saja oras ini ni lampu mati, katong seng dapa lia satu deng yang laeng. Basudara dong jua seng bisa lia beta pung dalam muka bae-bae, beta seng bisa lia basudara dong pung dalam muka lai bae-bae. Tagal itu Tuhan biking tarang kamuka. Baru abis itu Antua biking yang laeng. Lalu Antua biking tatanaman, Antua biking ikang-ikang, Antua biking burung-burung, Antua biking binatang-binatang. Dan samua Antua musti biking akang kamuka dolo, baru Antua biking manusia. Ya. Kalo seng, kalo misalnya Tuhan biking manusia kamuka, manusia mo badiri di mana? Seng ada tana. Ya. Alkitab bilang Tuhan pung roh saja ada malayang, apalai kong katong manusia. Lalu kalo Tuhan biking manusia kamuka, manusia ni mo makang apa? Tagal itu Tuhan biking manusia ni laste paskali. Antua su sadia dong pung samua yang dong parlu dolo, baru Antua biking manusia. Dan tadi beta ulang, katong pung tema bilang, Tuhan biking alam ini par katong samua, manusia, binatang, tatanaman, katong punya rumah par katong tinggal sama-sama. Jadi katong manusia ni jang inga diri sandiri. Banya kali katong manusia ni inga diri sandiri. Ya, katong tabang pohong takaruang par katong bangong katong pung rumah. Katong tabang pohong takaruang par biking apa yang katong parlu. Binatang-binatang tu kalo katong rasa bahwa, ah, katong seng parlu akang, katong bunu sa. Iya. Padahal Tuhan bilang, "Jang bagitu, jang biking abis samua." Basudara, kalo katong lia katong pung gunung-gunung yang ada di daratan Pulau Ambon ni, lia akang dari jauh, akang pung warna ijo sadap. Tapi coba pi dekat ka sana, lia di dalam, di tenga-tenga gunung tu, kuning, coklat. Iya. Barang apa? Orang su tabang pohong abis par biking dong pung parlu, lalu seng inga par tanong yang baru. Akhirnya ada yang, ya, waktu ujang, aer hener turung, maso dalam katong pung rumah. Iya. Bukan cuma itu sa, tapi ada tanah longsor. Barang mangapa kalo katong mo biking katong pung rumah, ada jalang aer di situ, katong tutu jalang aer. La aer nanti cari dia pung jalang sandiri, dia kikis tanah, lalu longsor. Nanti katong biking salah sapa? Mungkin Tuhan mulai bosan. Iya. Atau alam mulai enggan. Padahal katong seng lia ka katong pung diri sandiri, bahwa Tuhan biking alam ini par katong samua pung tampa tinggal, jadi katong musti jaga akang bae-bae. Itu katong pung tema bulanan. Tarus katong pung tema di minggu ini ni, sama-sama katong rawat alam ini, supaya katong pung hidop ni akang bisa bajalang tarus. Basudara coba bayangkan, kalo misalnya katong seng rawat alam ni bae-bae, tana-tana su seng subur lai, tagal katong su seng kalesang akang, ya. Katong tanang kasbi, kasbi pung hasil pait. La nanti kalo katong bali kasbi yang pait, katong mara orang yang bajual. Katong tanong kaladi, kaladi pung isi kacuping-kacuping sa. Ya. Dan juga katong tanam bua-bua, bua-bua seng kas kaluar bua yang seperti yang katong mau. Tagal itu Tuhan bilang, "Mari katong jaga tana tu bae-bae, katong jaga aer tu bae-bae, katong jaga udara ni bae-bae." Jang katong bakar rumpu, apa, takar uang iko katong pung mau. Pemerintah dong su siap, apa, tampa sampah, ada oto-oto sampah yang jaga buang-buang sampah, jaga datang ambil katong sampah. Mar banya kali karna katong pamalas, di balakang rumah tu ada alor, di balakang rumah tu ada kali, loh ko katong pi lego ka situ sa. Katong seng sadar katong su biking kotor aer-aer. Padahal aer itu katong parlu par katong pung hidop. Iya. Tagal itu, katong pung tema bilang, mari rawat katong pung alam ini, jaga akang, supaya katong pung hidop ni bisa bajalang tarus. Kalo mata aer su kotor, lalu katong minong aer apa, mandi apa, bacuci baimana? Lalu, mari katong lia apa yang katong baca dalam Hizkia pung carita. Dalam Hizkia pung carita dibilang bahwa Hizkia ni de saki. La waktu de saki, de bale muka ka dinding la de sombayang, de minta supaya, "Tuhan e, tolong kasi bae beta jua, supaya beta bisa bae." Tuhan dengar de pung sombayang, la Tuhan kasi bae dia. Tapi, Hizkia ni orang yang seng tau minta dangke. Tagal itu waktu dia su bae, dia biking iko dia pung suka kombali. Dia seng biking iko apa yang Tuhan mau. Lalu dia pung umat lai bagitu. Akhirnya, ya, Tuhan pasti mara to, kalo katong seng tau minta dangke dari Tuhan. Basudara, beta pung carita satu. Ada nona kacil satu, Tuhan bawa dia ka surga sana. Lalu dia bajang ronda di dalam surga dengan malaekat. Jadi waktu malaekat bawa dia ronda-ronda di dalam surga, dong sampe di rumah satu. La dia lia bagini, rumah ni malaekat paleng banya. La malaekat-malaekat yang ada di rumah ni amper dong seng tado, dong tinggal bagara tarus. Lalu dia tanya par malaekat yang batamang dia, "O malaekat, itu rumah apa? Ko yang dong malaikat-malaikat yang ada di situ tu, dong paleng sibuk paskali. Lalu malaikat yang antar dia bilang bagini, "Itu tu rumah di tampa tampong orang-orang dari dunia ni dong pung parmintaan-parmintaan. Dan karna parmintaan sabang hari, sabang jam, sabang menit, sabang detik itu nai, jadi malaekat dong seng parna istirahat. Dong musti tampung, dong musti lia umat di dunia ni dong pung permintaan." Lalu ana kacil, nona kacil ni bilang, "Oh, bagitu ka." Trus dong bajang lai. Bajalang ronda lai di akang surga tu, la dong sampe di rumah satu lai. Di rumah tu malaekat seng banya, cuma satu dua orang sa. Lalu dong seng karja tarus. Dong labe banya dudu istirahat. Nanti sajam, 2 jam baru dong badiri, lalu dong karja. Lalu dia tanya bagini, "Oh malaekat, barang yang itu tu rumah apa lai ko malaekat di situ sadiki sa, lalu dong paleng santui?" Iya. Ana-ana sakarang pung istilah santui, santai. Lalu malaekat bilang for dia bagini, "Oh, itu tampa malaekat dong tampung orang-orang yang ada di dunia ni, dong pung rasa tarima kasi deng syukur par Tuhan." Jadi basudara bisa bayangkan, yang minta paleng banya, tapi yang minta dangke satu bisa. Jadi itu Hizkia pung hidop deng katong manusia di dunia ini jua pung hidop. Kalo katong mo minta dari Tuhan, katong sombayang sampe katong paleti Tuhan. Tapi kalo katong su dapa, katong lupa deng Tuhan. Jadi oras ini katong balajar dari Hizkia, laeng kali jang bagitu. Mari, katong su minta dari Tuhan, Antua su kasi par katong. Bahkan yang seng katong pikir deng katong minta jua kadang-kadang Antua kasi par katong. Tagal itu katong musti tau minta dangke dari Antua. Angka syukur Tuhan dangke, sabang hari Tuhan kasi berkat par katong dalam katong pung hidop ni. Tapi untung jua, Hizkia deng dia pung umat dong capat sadar. Ya, kalo Tuhan mara dong deng dong pung kalakuang yang macam bagitu, lalu dong robah akang. Dong biking bae par orang-orang yang jadi dong pung rakyat di Yehuda sana, dong bangun tampa-tampa yang bisa orang-orang di dong pung negeri itu pake par dong pung hidop, malah dong pele Sungai Gihon lai, lalu dong kas bajalang aer dalam kota, lalu samua orang di dalam kota itu bisa dapa aer barsi par dong pung hidop. Jadi, Tuhan kasi berkat par Hizkia, tagal dia capat sadar. Apa yang katong balajar dari sini? Katong samua mangaku bahwa katong ni samua orang berdosa. Sapa di antara katong yang seng parna biking sala? Pasti seng ada. Katong semua pasti parna biking dosa. Katong pasti parna biking sala, katong sadar ka, katong seng sadar. Tapi mari katong minta ampong dari Tuhan, supaya Tuhan kasi ampong par katong, lalu Antua kasi berkat pono-pono, tampong-tampong par katong dalam katong pung hidop. Jang rasa diri kuat, jang rasa diri bisa, tapi tarus minta tolong dari Tuhan, tagal Antua yang bisa kasi samua par katong. Jadi basudara, dari samua yang beta bilang akang dari awal sampe di laste tadi tu, ada beberapa hal yang katong mo, ya, ada beberapa pasang yang beta mo bilang par basudara dong. Yang pertama, dari katong pung tema bulanan deng tema mingguan, katong balajar par seng inga diri sandiri, tapi katong inga Tuhan pung ciptaan yang laeng lai. Yang kadua, Jang katong biking rusak alam ni. Ya. Tagal Tuhan su biking alam ni paleng indah setiap Natal. Pasti dalam liturgi-liturgi kabaktian Natal, katong ada lia di situ lagu, biasanya lagu yang pertama, "Indah sebagai di Eden pada permulaan." Iya. Jadi yang minggu kamareng tu, Tuhan su biking Taman Eden tu paleng indah paskali. Akang pung lagu, akang pung bait berikut, "Hutan dan rimba berbunga, tampak sedap senang." Tapi oras ini katong dapa utang deng rimba yang babunga di mana? Amper seng ada. Barang mangapa? Barang katong su biking rusak akang. Ya. Jadi tagal itu kalo tadi pagi beta pimpin kabaktian di Jamaat Soya, beta bilang par orang Soya di Gereja Lazarus, majelis jemaat, lalu karja sama deng pemerintah dong, Bapa Raja dan staf negeri, lalu katong biking program tanam pohong di katong pung utang-utang yang su karing, supaya katong bisa dapa lia bunga tu lai, macam deng lagu "Indah Sebagai di Eden". Jadi kalo di sini ni Klasis Kota, Klasis Kota seng pung utang. Iya, Klasis Kota pung cuman, ya, dalam kota. Tapi katong mungkin pulang di katong pung kampong, katong ni kan pung negeri ada masing-masing to. Katong biking inga par katong pung orang-orang di negeri, jang ale dong biking rusak utang-utang to. Supaya katong masih bisa dapa lia utang deng rimba yang babunga, seng lia yang karing saja deng tandus. Itu hal kadua yang katong belajar. Hal yang ketiga, dunia ni jadi katong pung tampa tinggal bersama. Jadi ingatang kio, di dalam kota ni, apalai orang su pamalas cabu rumpu. Jadi coba katong lia di kintal-kintal, seng ada tana lai, su metsel samua. Aer seng ada pung tampa par merembes maso dalam tana lai. Jadi waktu ujang turung, aer cari tampa, la sudah, dia maso dalam katong pung rumah. Karna seng ada tampa rembeseng aer. Jadi tagal itu ingatang, jang metsel samua. Tinggal saparo lalu tanam pohong-pohong di muka rumah, kan sajo. Iya. Jadi itu hal katiga yang beta mo bilang par katong. Lalu pasang yang kaampa, katong balajar dari Hizkia. Katong rajin minta dari Tuhan, tapi katong jua musti rajin minta dangke. Ya. Katong pung hati paleng saki kalo misalnya orang datang minta tolong dari katong, la katong su tolong dong, mar dong tar tau diri la dong seng minta dangke dari katong. Lalu katong bilang bagini, "Par laste ni sudah, oras laeng lai kalo datang minta apa-apa dari beta, jang harap beta mo kasi." Iya to? Iya. Ya, tagal itu Tuhan jua mara kalo katong seng tau minta dangke dari Antua. Lalu yang kalima, katong ni memang seng samua pung hidop labe, ada banya yang kurang-kurang lai. Tapi bukan berarti katong kurang la katong seng bisa tolong orang laeng. Katong masih tetap bisa tolong orang laeng, walaupun katong ni seng labe sama deng yang laeng. Iya, dalam katong pung kurang-kurang, kalo katong bisa tolong orang laeng, Tuhan pung hati paleng sanang, dan Antua nanti tamba berkat par katong, labe-labe par katong pung hidop. Tuhan sayang katong semua, la katong biking Antua punya firman ni dalam katong pung hidop dari hari lapas hari. Amin. Iya, ina ama, juja rombongan deng ana-ana, mari badiri lalu sama-sama deng samua orang parcaya di sagala tampa deng di sapanjang sajarah ni katong mo mangaku katong pung parcaya deng pangakuan iman rasuli dalam bahasa Malayu Ambon. Mari katong bilang bagini, beta parcaya par Allah Bapa yang pung kuasa par samua-samua yang ada. Antua yang biking langit deng dunia ni. Beta parcaya par Yesus Kristus, Allah pung Ana satu areng-areng yang jadi katong pung Raja. Antua ada dalam Maria pung poro, tagal Allah pung Roh, la lahir ka dunia biar kata Maria ni masi parawang. Antua dapa siksa waktu Pontius Pilatus pegang parenta. Antua dapa salib, mati, la dapa kubur. Antua turung ka orang mati pung dunya, la hidop kombali pas akang pung lusa. Antua nae ka sorga, dudu di Allah pung sabala kanang, la pegang parenta sama-sama deng Antua yang pung kuasa par samua yang ada. Antua nanti datang dari sana par jadi hakim par samua orang yang masi hidop deng yang su mati. Beta parcaya Allah pung Roh. Beta parcaya kalo Allah su pili katong par jadi Yesus pung orang-orang yang taika jadi satu di antero dunya ni deng sama-sama tarima apa yang bae dari Antua. Beta parcaya kalo Antua kasi ampong katong yang pung dosa-dosa, deng nanti kasi hidop katong pung badang kombali, la katong hidop tarus-tarus deng Antua. Iya, basudara dong dudu kombali. Lalu katong mo dengar donci dar Hatuhena Voice. Iya, dangke banya-banya Hatuhena Voice deng dong pung donci par puji Tuhan. Tuhan Yesus berkati ana-ana samua. Iya, basudara, oras ini katong mo kasi katong pung tanda dangke for Tuhan. Tagal itu, mari katong siap katong punya tanda dangke, lalu katong kasi akang deng rasa syukur for Tuhan. Basudara jemaat e, inga pasang dari Tuhan pung firman ni bae-bae. Orang yang kasi par orang laeng tu lebe beruntung dari orang yang tarima. mari katong berdoa par katong pung persembahan. Ya Tuhan, katong umat-Mu su kumpul persembahan ni, katong mangaku bahwa akang seng basar deng apa yang Tuhan kasi par katong. Katong mohon, Tuhan terima deng berkati akang jua, supaya akang jadi barguna dalam Tuhan pung karja di gereja ni. Ampong katong jua, dalam nama Yesus katong sampaikan sombayang ni par Bapa di sorga. Amin. Iya, basudara jemaat, katong dengar Donci dari Iren Paliama. Selamat malam, Bapak Ibu jemaat, basudara semua. Senang sekali beta bisa hadir di sini lagi untuk bisa puji Tuhan, dan semoga pujian ini bisa jadi berkat untuk beta dan juga jadi berkat untuk Bapak Ibu dan basudara semua. Bawa ku ke gunung kudus-Mu, di tempat kediaman-Mu. Biar kemuliaan melingkupi hidupku, dan jiwaku kan dipuaskan. Hanya dekat-Mu, itu yang ku perlu. Kau sumber penghiburanku, dan Kau yang ubahkan air mataku jadi lembah yang bermata air. Sebab itu ku memuji-Mu, Engkau Allahku, mulutku kan selalu puji-Mu dan angkat tangan sembah-Mu, tinggikan nama-Mu, Yesus, kemuliaan bagi-Mu. Bawa ku ke gunung kudus-Mu, di tempat kediaman-Mu. Biar kemuliaan melingkupi hidupku, dan jiwaku kan dipuaskan. Hanya dekat-Mu, itu yang ku perlu. Kau sumber penghiburanku, dan Kau yang ubahkan air mataku jadi lembah yang bermata air. Sebab itu ku memuji-Mu, Engkau Allahku, mulutku kan selalu puji-Mu dan angkat tangan sembah-Mu, tinggikan nama-Mu, Yesus, kemuliaan bagi-Mu. Tiada yang dapat memisahkan aku dari Iya, dangke banya-banya Ibu Iren untuk Donci yang sudah dinaikkan par puji Tuhan, Tuhan Yesus memberkati. Iya, basudara jemaat, teristimewa yang su ditogokan jadi anggota sidi gereja, yang mo dudu makang perjamuan par hari Dominggu tanggal 7 bulan 7 taong 2024, minggu muka. Beta minta basudara dong badiri, la mari sama-sama katong jawab ampa soal ni di Tuhan Allah yang kudus pung muka. Partama, basudara dong parcaya deng hati yang sungguh-sungguh ka seng, kalo ajaran yang batul deng seng ada akang pung kurang tu, yang bawa par salamat berdasarkan Allah pung firman, yang samua tu cuma ada dalam Alkitab? Kadua, basudara dong parcaya deng hati yang sungguh-sungguh ka seng, kalo tagal katong ni orang berdosa, jadi katong musti dapa musla dari Allah. Tagal itu katong musti manyasal katong pung diri yang berdosa ni? Katiga, basudara dong mangaku ka seng, kalo tagal Allah pung sayang par katong seng parna barenti, jadi Antua su kasi Antua pung Ana sabiji, Tuhan Yesus Kristus, yang rela pica Antua pung badang deng tumpa Antua pung dara, la katong pung dosa-dosa dapa ampong. Jadi katong musti sambut Antua pung pengorbanan tu deng hati yang beriman. Kaampa, basudara dong ada pung niat deng hati yang barsi, sama deng yang katong su dapa panggel waktu katong dapa baptis deng waktu katong mangaku katong pung parcaya, par sakarang hidop dalam Roh Kudus pung pimpinan. La katong tamba-tamba tarus dalam kasi, iman, deng pengharapan, la hidop dalam persekutuan yang batul, macam deng yang patut par sagala orang parcaya. Basudara dong mo jawab apa? Iya, Tuhan dengar basudara dong pung jawaban. Basudara dong silakan dudu kombali. Mari katong tundu kapala, angka hati par Tuhan, la katong mo sombayang par Tuhan pung gareja deng par dunia ni. Mari katong sombayang. Bapa yang bae, Tuhan yang katong somba di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan yang sabang hari kas unju Tuhan pung kasi par katong. Biar kata dalam katong pung hidop banya kali katong biking apa yang salah di Tuhan pung muka. Oras ini, katong ni Tuhan pung umat yang ada di Klasis Kota Ambon ni. Tapi mangkali jua katong ada dari tampa laeng lai, tagal katong ada jalan tugas la katong ada kabaktian di gareja Maranatha ni. Katong datang la katong mo bilang par Tuhan dangke banya-banya Tuhan su jaga deng piara, lalu katong bisa ada sampe oras ini. Katong minta dangke banya-banya Tuhan, tagal katong su dengar Tuhan pung firman. Tuhan tolong katong deng Tuhan pung Roh supaya katong seng cuma dengar akang sa, mar bagimana katong bisa biking akang dalam katong pung hidop dari hari lapas hari. Oras ini jua beta mo bilang par Tuhan lai, Tuhan pung umat yang su togokan jadi anggota sidi gereja, baru saja mangaku di hadapan Tuhan par mo dudu makang perjamuan di gereja basar minggu muka. Tuhan lia katong samua pung hati yang su mangaku ni, lalu Tuhan kasi siap katong pung hati, katong pung pikiran, la nanti akang pung oras katong bisa dudu sama-sama deng orang-orang parcaya yang laeng, ambel bagian par dudu makang parjamuan di gereja basar minggu muka nanti. Lalu Bapa yang baik, oras ini beta mo sombayang lai Par katong samua Tuhan pung umat ni, mulai dari ana-ana yang ada dalam mama pung poro sampe orang tatua yang pung rambu su puti. Katong minta supaya Tuhan, par ana-ana yang ada dalam mama pung poro, Tuhan jaga deng piara dong di sana, la dong bisa batumbu di dalam poro, tarus akang pung oras dong bisa jadi ka dunia ni deng salamat, bukan dong sa, tapi dong pung mama jua salamat lai. Katong sombayang par katong ana-ana kacil yang pung umur di bawa 5 taong ni, banya di antara katong yang balong tau apa-apa. Tagal itu katong minta dari Tuhan tolong katong pung mama, papa, om, tanta, opa, oma, ka orang laeng yang ada tinggal sama-sama deng katong, supaya dong bisa jaga, dong piara katong, dong jaga katong, lalu katong bisa dapa rawat, katong batumbu, bukang katong pung badang sa, mar katong pung iman lai iko batumbu. Tuhan sayang samua orang yang kalesang katong, la katong bisa batumbu. Katong sombayang par katong ana-ana skola dari PAUD sampe di perguruan tinggi. Katong yang ada di daratan Pulau Ambon ni, ataupun juga katong yang ada di luar sana, atau katong pung orang tatua ada di luar sana la katong datang skola di daratan Pulau Ambon ni. Tuhan tolong katong samua supaya katong bisa balajar sungguh-sungguh, lalu katong bisa dapa ilmu, pengetahuan, keterampilan akang jadi bakal par katong pung hidop di masa yang akan datang. Katong yang ada di SD, SMP, deng SMA, dangke banya-banya Tuhan. Katong su nae kelas, katong yang di kelas ujian, katong su lulus, tapi katong mo lanjut di tingkat yang labe tinggi lai. Tuhan tolong katong supaya katong bisa dapa tampa yang pas par katong punya skola nanti. Tagal itu katong sarahkan samua, lalu katong yang bukang di kelas-kelas ujian, katong ada dalam masa liburan ni, Tuhan tolong supaya katong isi hari-hari libur ni deng hal-hal yang barguna. Kas jauh katong semua dari apa yang jahat yang bisa bawa katong par pencobaan, panyaki, mara bahaya sampe deng maut. Lalu akang pung oras waktu katong musti maso libur, katong samua bisa maso deng keadaan sehat. Par katong yang ada di perguruan tinggi, Tuhan, katong masing-masing di katong pung taraf pendidikan, katong sombayang, katong serahkan katong par Tuhan. Katong yang ada kuliah, katong yang ada sementara persiapkan skripsi ataupun proposal, katong yang su abis ujian, katong yang ada tunggu par wisuda, deng proses-proses lain yang katong sementara jalani, katong sarahkan samua par Tuhan, Tuhan tolong katong jua. Lalu Bapa yang bae, katong yang su kalar deng katong pung skola ni, mar sampe oras ini balong ada tampa par katong baku pake katong pung ilmu pengetahuan deng keterampilan yang katong su dapa akang. Katong tau karja tu Tuhan pung. Tagal itu katong minta Tuhan tolong katong supaya nanti par Tuhan pung oras, bukang katong pung oras, ada tampa par katong baku bagi katong pung ilmu, pengetahuan deng keterampilan tu. Lalu Tuhan, par katong orang-orang yang su karja ni, karja apa sa yang katong biking akang dalam katong pung hidop hari-hari, Tuhan tau akang. Beta seng bisa rekeng akang samua satu par satu. Yang beta mo bilang par Tuhan kata, mari Tuhan tolong la katong bisa biking katong pung karja-karja ni bae-bae, katong jadi berkat par orang banya yang pake katong pung jasa, tapi dari karja-karja tu ada berkat yang katong dapa, lalu katong bisa balanja par katong pung kabutuhan hidup hari-hari, mar katong jua bisa jadi berkat par orang laeng, teristimewa jadi berkat par Tuhan pung karja. Tarus Tuhan, katong yang su pung umur banya ni, di antara katong ada yang masih kuat, yang masih bisa karja, masih bisa biking banyak hal. Tuhan kasi berkat, kasi kuat, kasi kesehatan par katong. Lalu katong tetap ada par jadi sombar par ana cucu yang Tuhan kasi, deng katong pung aktivitas yang katong biking akang sabang hari. Mar Tuhan, par katong yang su saki-saki, lalu katong parlu orang laeng par kalesang katong dalam katong pung hari tua, baik katong pung anana ka, katong pung cucu ka, orang laeng yang paduli deng katong. Dangke banya-banya Tuhan, karna ada orang par kalesang katong dalam katong pung hari tua. Lalu biar kata katong pung fisik ni su lamah, Tapi Tuhan tetap jaga deng piara katong, lalu katong ada par jadi sombar par ana cucu, tapi katong jua ada par puji Tuhan pung nama dalam katong pung kahidupan dari hari lapas hari. Lalu Tuhan, beta mo sombayang lai par samua yang saki, yang ada di ruma-ruma sakit ka, ada di ruma, mar jua katong yang ada dalam kabaktian ni, katong kaliatan sehat-sehat sa. Tapi dalam katong tubuh ni ada panyaki, ada gula dara, ada asam urat, ada kolesterol, deng laeng-laeng lai, Tuhan. Tuhan, Tuhan pung tangang yang ada bakas paku tu, yang su kas kaluar dara di atas tiang kayu salib, yang kas kaluar bilur-bilur par kasi sembuh orang yang sakit. Mari Tuhan sonto katong pung bagian-bagian tubuh yang sakit ni. Lalu Tuhan kasi bae katong, lalu katong angka syukur deng bilang dangke, tagal Tuhan su kasi bae katong dari katong pung panyaki. Katong yang sedih, katong yang berduka, Tuhan hibur katong. Katong yang lemah, Tuhan kasi kekuatan. Mar katong yang su bajalang jauh dari Tuhan pung jalang, katong minta mari Tuhan tolong katong, kas bale katong di jalang yang batul, yang Tuhan sendiri kehendaki. Apalai Tuhan, katong ni ada banya yang kanal panyaki masyarakat. Katong suka minom mabo, katong pake narkoba, katong suka bajudi, atau hal-hal lain yang katong biking. Tuhan kas ampong katong, lalu kas bale katong di jalang yang batul yang Tuhan pung mau. Bapa yang baik, lalu beta mo sambayang par Tuhan pung gareja, teristimewa katong pung gareja di Gereja Protestan Maluku ini, Klasis Kota Ambon. Katong sombayang par majelis pekerja klasis, deng samua orang yang Tuhan kasi tanggung jawab untuk karja di kantor klasis, tapi juga par ator kabaktian-kabaktian yang ada di Gereja Maranatha ni. Lalu samua jamaat yang ada dalam klasis ni, katong sombayang par Tuhan deng majelis jemaat, deng pandita-pandita, pengurus-pengurus unit, pengurus-pengurus wadah organisasi. Tuhan kasi kakuatan par katong samua, supaya katong bisa biking Tuhan pung karja, lalu Tuhan pung umat pung iman batumbu tarus-tarus. Bapa yang baik, lalu katong yang pung tugas dalam kabaktian ni, beta Tuhan pung orang suru-suru, Bapa Ibu Majelis Jemaat dari Jemaat GPM Shalom, lalu Kuileta de Fretes, Ibu Iren Paliama, dan juga ana-ana dong dari Hatuhena Voice yang su manyanyi par puji Tuhan. Tuhan kasi berkat. Lalu untuk tim musik yang sudah iring kabaktian oras ini, kolektan, lalu kemudian juga kantoria, kostor, dan semua orang yang su layani kabaktian oras ini. Katong sombayang Tuhan kasi berkat par katong samua, pengatur sound system dan multimedia, supaya yang katong biking ni bukan supaya katong dapa puji, tapi supaya Tuhan sandiri dimuliakan. Bapa yang baik, Tuhan, dalam nama Yesus Kristus, katong seng lupa sombayang par katong pung pemerintah. Orang-orang yang Tuhan suru dong parenta katong di katong pung bangsa ni, presiden deng antua pung samua staf. Lalu di katong pung propinsi, gubernur deng samua staf, ya sakarang ni pajabat gubernur deng samua staf. Lalu di katong pung kota Ambon ni, pejabat wali kota deng samua staf. Tarus di kecamatan-kecamatan, di desa, di kelurahan, di negeri di mana katong tinggal. Tuhan kasi kakuatan for dong, supaya dong bisa ator katong, parenta katong bae-bae, katong rasa aman, nyaman, tentram di tampa di mana katong tinggal. Lalu Tuhan e, Tuhan tau kata katong pung bangsa ni pung masalah ada paleng banya paskali. Bapa, Tuhan tolong katong samua. Apalai oras ini ni, nilai rupiah semakin turun terhadap mata uang luar negeri. Ada banya orang yang dapa PHK. Orang pung kemampuan par balanja, par dong pung hidop hari-hari amper seng ada lai. Katong minta supaya Tuhan tolong katong semua, lalu katong bisa baku tolong satu deng yang laeng, lalu katong bisa hidop tarus-tarus sebagai Tuhan pung ciptaan. Bapa yang baik, lalu katong inga orang-orang yang ada di tampa-tampa di mana dong ada bakalai satu deng yang laeng, kampong deng kampong, negeri deng negeri. Katong minta supaya Tuhan kasi dame samua, lalu bangsa deng bangsa. Katong pung orang basudara yang ada di Ukraina deng Rusia, yang ada di Palestina deng Israel, Tuhan, barapa banya korban yang su jatuh. Katong cuma minta saja dari Tuhan, itu Tuhan pung buatan tangan. Jang kas tinggal Tuhan pung buatan tangan tu gugur parcuma bagitu sa. Tagal itu Tuhan tolong turun tangan jua Tuhan, supaya ada dame di hati orang-orang yang sementara baku prang ini. Bapa, lalu par parampuang balu, laki-laki duda, ana-ana yatim piatu ka yatim piatu, katong sombayang par dong lai. Orang-orang yang ada hidop sandiri, entah itu dong pung pilihan, atau karna satu deng lain hal dong ada tinggal sandiri sa. Katong percaya Tuhan jadi tamang par dong dalam dong pung hidop. Lalu Tuhan, katong minta dangke banya-banya deng samua orang yang bisa biking dong pung hari jadi ka, hari basumpah kaweng hari ini ka, dalam minggu ini. Katong minta syukur sama-sama deng dong, Tuhan tarima katong pung rasa syukur. Lalu Tuhan, ada paleng banya lai yang katong mo minta. Mar Tuhan, biar kata katong tau Tuhan tu bukan Tuhan yang pastiu deng katong pung permintaan. Tapi kadang-kadang yang katong minta ni bukang apa yang katong parlu, tapi apa yang katong tau deng katong mau. Tagal itu Tuhan, kalo yang katong minta ni akang salah, Tuhan tolong biking batul akang jua. Lalu yang masih kurang yang katong balong minta, tapi Tuhan tau itu yang katong parlu, Tuhan tamba akang par katong jua. Lalu katong mangaku katong ni orang bardosa, jadi katong minta ampong par samua sala deng dosa yang katong biking akang dalam katong pung hidop sabang hari. Lalu mari Tuhan miring Bapa pung talinga kasi, dengar deng jawab apa yang katong minta, tagal katong minta samua ni seng deng nama laeng, mar cuma di dalam nama Tuhan Yesus Kristus katong sombayang deng minta dangke. Amin. Iya, basudara dong badiri, lalu katong mo manyanyi par katong dapa utus deng katong tarima Tuhan pung berkat. Basudara jemaat yang Tuhan Yesus sayang, pulang deng sanang, la biking basudara dong pung tugas par kasi tau soal Kristus par orang-orang dalam basudara dong pung hidop sabang hari. La inga ayat Alkitab ni, biar basudara dong kuat. Tagal itu jang barenti par biking apa yang bae. Barang pas waktu yang Allah su ator, katong nanti dapa hasil dari apa yang katong su biking tu. Asal katong seng patah samangat par biking apa yang bae tarus-tarus. Mari katong tarima Allah pung berkat. Basudara jemaat, untuk biking tugas ni katong tarima Tuhan pung berkat. Beta minta biar Allah Bapa yang katong somba deng Tuhan Yesus Kristus kasi berkat basar deng dame par ale dong samua. Amin, amin, amin. Katong pung kabaktian selesai. Salamat malam dan syalom. Iya, basudara, beta pung lutu saki, jadi nanti beta bajalang kaluar ni agak lama kio. Jadi basudara dong jang pastiu.